Siate in hih American diakdiak ei mi suakkhial ka sak mahmah. A kei a kipan tampi tak mi khempeuh hi mai lel ei. Kuamah, mi khempeuh ci kei ni, a tamzaw ci ni mete. Mi khempeuh i cih ciangin ah, kibang lo theite a tamzaw. A tamzaw in bang hiam cih leh, hih pastor nasepna sungah pawlpi mite lungkim ding pen hanciam kha mahmah ka hi ve uh. Khasum hong pia pen pawlpite hi mah. Ahi hangin ah tua khat nangawn zong en lai leng, na sawma khat uh pen Topa na piak uh ahih leh no sum a ne zong ka hi tuan kei uh a, Pasian sum mah a ne ka hi ve uh. Mi pia na hih leh tua bel no sum a ne. Ahi hang tua na sawma khat uh Pasian ka piak hi na cih leh sawma khat pan a sang leuleu ka hih manin ah ko pen Pasian nasem hong kicihna pen bang hiam cih leh no sum ne lo, Pasian sum ne ko cih leh Pasian nasem hong kici ahi ve. Sawma khat uh Pasian ka piak hi na cih leh sawma khat pan a sang leuleu ka hih manin ah ko pen Pasian nasem hong kicihna pen bang hiam cih leh no sum ne lo, Pasian sum ne ko cih leh Pasian nasem hong kici ahi ve. Bang hang no company nasem na cih leh company nasem na cih leh company mi, ko Pasian sum ne ko cih leh Pasian mi nasem hong kici ahi ve. Bang hang no company nasem na cih leh company nasem na cih leh company mi, ko Pasian sum ne ko cih leh Pasian mi hong kicihna tua hang zong na hi hi. Ina ka lungsim sung uah hong sam pen Pasian hi gige napi in, accountable pen mipite tung piak ding khat a tuat kha den la, mipite koici lungkim ding hiam? Koi deih pen hiam, bangci hiam ci-in ah ka nasep uh pen, ka focus uh mipi in hen Pasian nambat khat ahih ding pen ko khelhna mahmah hi cih tuni-in ah mipite mai-ah tua hong gen nuam hing. Tuni-in ah i lungkimsak ding mipi hi lo a, Topa i lungkimsak nak leh tua tawh lungkim lo khempeuh ama omdan a omsak ding hi lel hi. Tuni-in ah i lungkimsak ding mipi hi lo a, Topa i lungkimsak nak leh tua tawh lungkim lo khempeuh ama omdan a omsak ding hi lel hi. Bang hiam cih leh unau nangawn i deih kal a kibang lo hi ven. Unau nangawn i deih kal a kibang lo ahih ciangin mi i lungkimsak sawm leh i lungbuai a, Topa lungkimsak peuh leng nopcih tak a nuam hi lel vua. Halleluiah. Mi i lungkimsak sawm leh i lungbuai a, Topa lungkimsak peuh leng nopcih tak a nuam hi lel vua. Halleluiah. Amen. Amen. Guai, tua khempeuh Topa i lungkimsak ciang Topa hoihna in hong paipih nak leh vai khempeuh senpi lel hi. Dena kong sim khempeuh, research a kibawl khempeuh ka et ciangin ah mi siate lam pan khelhna tampi tak om kha mah lak panin ah a masa penpen kei bang tua hi. Ei pen, we are accountable to God, not to the church members. Pasian tungah accountable a kipia kha hi. Mipi tungah kipia ding hi peuhmah lo ahih manin ah, guai, Topa nambat khat a koih den ding hiam? Amen.